Kaqchikela' ri qaxe'el e kaqchikela' ri qajotay. Qetaman chi ri kaqchikel tinamit yalan nim. Re jun mul re' xojb'e San Juan Sacatepéquez kik'in ri qachib'il ajch'ob'oj na'oj, nikib'än samaj pa ruwi' ri kaqchikel tinamit, ri kaqchikel winäq. Xqetamaj kiwäch jujun qach'alal ri nkib'än jalajoj samaj richin nkinimirisaj ri kitinamit, chuqa' ri kach'alalri'ïl. Nqasuj apo chiwe jujun kitzij ri xkisipaj chi qe, richin nqayäk qak'u'x, ruma qonojel yojtikïr nqab'än jalajoj samaj chwäch la qate' ruwach'ulew. Chupan ri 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 maya' b'anob'äl k'a ri' nab'ey ri kina'oj ri qati't qamama' tal vez ja ri' xqoj xqojyoke' b'a rujuk'in ja chin nqa'än k'a ri' comparar o nqa'än taq comparar achike ri nik'atzin si la jun o la jun chik o ri ri kaxlan na'oj o ri ri maya' ri maya' na'oj creo que wawe' wik'in rïn nb'anun pe combinar k'ïy k'ïy k'a ri kina'oj ri ri qati't qamama' b'anun conservar k'ïy cosa nab'ey ri ri nimab'äl k'u'x qachin valores cosmogónicos k'a ri' k'a qab'anun conservar y ri tiko' ri tiko' ri b'eyal k'a chin nqamöl ri achike ri ri nqak'üx ri nqakusaj pa qak'aslem qasamajij k'a ri cuestiones formales ri académica y ronojel ri' pero chuqa' k'a nqak'waj pa práctica ri kina'oj ri qati't qamama' pa k'a nqachajij ri qilew k'a nqatïk ri qulew. Nab'ey nqojsamäj kik'in ri qawinaq, do nqa'än estudios socioeconómicos, nqa'än proyecciones, nqato' chike chin k'a mejorar ri calidad de vida nqacha pa kaxlan, más que proceso de formación más acción. Y chuqa' k'ïy ri ri nimatijob'äl k'a ri' ri Universidad Maya Kaqchikel ke ja ri kiya'on pa qaq'a' chi nqasamajij b'a' rub'eyal chi nb'iyin ütz pa qak'aslem pa qatinamit chuqa'. Xqab'än reconstituir qi' röj porque xqatz'ët demasiados problemas pa kiwi' alaq'o', ya sea tajin nkib'än nkib'än desviar ki' pues tajin ye'ok chpan ri grupos de pandillas, tajin ye'ok la drogadicción, del alcoholismo, ronojel ri xqatz'ët entonces ri' achike wä nqato' chkë alaq'o', chkë ri ak'ola', entonces xqamöl qi' xqanük y xqab'än formar ri alcaldía indígena en año 2017 y xqab'än implementar ri qacostumbre, ri qatradición, porque konojel k'o qaprincipios y valores que xqamestaj kache nkisamajij qitata' qimama' antes, entonces nojel ri' alaq'o' y ak'ola' ma kitaman ta chik y ja ri' xb'an impulsar chaqe röj chin xqamöl qi' chin nqsamäj y nqab'än rescatar nojel lo que qab'anun perder pues ya que konojel ak'ola' alaq'o' ntz'et che bueno xe nkib'än viajar para Estados Unidos, nkib'än destruir kifamilia, muchas veces ma yetoq'oj ta chik, entonces tajin nkib'än destruir nuestra comunidad rma ri' röj xojkatüj pe. Porque nrayij nsamäj en la carpintería xinmujtar hace mucho tiempo y manaq capacitación xinchajij, pero ahí sí, a través del tiempo que röj un samaj xqetamaj xqetamaj y como diferentes clases de muebles chi re' nqatz'ët ronojel ri herramienta chajin. Y lo que pueden ver chake ri alab'o, especialmente ri alab'o que nunca ma tkib'än cruzar kiq'a' ya que ronojel ronojel acha'p re' ruwach'ulew chqe qacreador qana'oj chin qeta'm k'o capacidad chin nqab'än ronojel siempre y cuando k'o voluntad y k'o ganas chin nqasamäj yin xinb'än pa empezar en cero y si xinapon hasta pe yin k'o wi es por propio esfuerzo, por vocación, por buena voluntad y ser siempre que yin siempre njor utz y xinapon ape yin k'o wi utz xinkanoj xinwil pero con con ganas, con toda la energía najin nab'än las cosas y marí nb'ij chake ri alab'o nunca tkib'ij que man kib'än ta nkib'än jun samaj konojel k'o dotado de cinco sentidos para qab'ana poner en práctica y nqojel adelante. Y un ejemplo, chajin 65 años, en cero, menos conocimiento, pero forjándose con toda la energía, se puede salir adelante. Adelante.